exercise, went to walk after, come this way. How many of you went to walk after your lunch? Ah, ni le sa bi lo bane yaw lan shao le. Okay, raise your hand high in the sky. Very good. Okay, remember after every meal, try to walk about 30 minutes at least. No, thamin sa bi ne song nai hwe law lan shao pe ko a pi chin. Mrs. Choi recommends that you try to walk about 2 hours in a day. Mrs. Choi ro tan ni gong nan nai lan shao khai. So if you walk 30 minutes after each meal, then you only have to walk 30 minutes more. Aro thamin sa ta khu sa bi minute 30 so naut that 3 ga sa so ro ta nai hwe bi naut that nai hwe ta shao. Actually, it's a very good habit to develop just to walk after every meal. Da jaw di sa bi dai nai hwe lan shao de ha a jin ko pyu su pyo thang pe ko a yi ji de. Especially for diabetics. Adu ta bi si jo da ma de. After this program, when you go home, and even if you're working, make sure you walk at least 15 to 20 minutes after each meal. Aro aim pian twa bi de naut bai ma thamin sa bi dai a ne song 15 minute 20 lan shao ko no. Okay, I'm glad to see that many of you did some exercise after lunch. So as Mrs. Choi said, she learned everything from the Bible and Ellen White's writings. Mrs. Choi ne bi ro tu wa jan sa ne Ellen G White sa pe de ya ni be le lai ke da. Beyond those books, you also have Mrs. Choi's textbook to use as a reference. Aro di sa aut na aut pi ko Mrs. Choi ye ku na sa aut textbook ko athong pyu nai ne. So when you study the textbook, when you study the Bible, when you study Ministry of Healing and Counsels on Diets and Foods, you can learn the same things that she knows. Shama ji ye sa aut ye tama chan sa aut ye Ministry of Healing and Counsels on Food and Diet le la ne a long atutu be so la twai le me. She simply learned and she followed what the book said. And when she taught the same things to sick people, they were healed. This can be everyone's experience. Do you think yes, it's possible? Yes. Amen. So as you're learning, I want you to understand it's very important to learn the principles and not the details of rules. For example, we said after eating fruit, after 2 hours after eating fruit, you should drink water. But after 3 hours after eating the regular meal, you should drink water. But now, what's the principle? The principle is that when your food has finished digesting, then it's time to drink water. That means it's possible for your digestion to finish after 1 hour. If you eat a small amount, your digestion will finish very quickly. So think about the principle. So how do we know that our food has completed digesting? When you feel hungry. Okay, then you can drink water. Think about the principles. In every aspect of our life, faith is very important. When we eat by faith. When we cook, that means also we cook by faith. And right now, many of you are fasting, so we need to fast by faith. So when you do all these things by faith, whom are you trusting in? Whom are you depending on? And whom are you asking for the instructions?
ဘယ်သူစီကနေပြီးတော့မှအကြံဉာဏ်တွေတောင်းနေရလဲ Who is it? ဘယ်သူလဲ Jesus Jesus, God. ဖခင်တခင်ဖြစ်ပါတယ် So by faith, let us have this experience of fasting. ဒီချာပြေးဒီအစားဆောင်ရတာတွေ့ကြုံအောင်ရယူကြပါစို့ Jesus, when he went to the wilderness, he fasted for how many days? ခရစ်တော်တော်ရမှာအစားဆောင်ရတဲ့နေ့လေ 40 weeks, 40 days. ရက်လေးစ That is nearly 6 weeks. အဲ့ဒါက6ပတ်ပေါ့နော် How many of you have been fasting for 3 days and you feel like, oh, I cannot do it anymore? တော့ရဲ့အစားဆောင်လို့မတတ်နိုင်တော့ဘူးဘယ်လိုခံစားလဲ How would you like to fast for 6 weeks? အော်ဒါဆိုရင်6ပတ်အစားဆောင်မယ်ဆိုဘယ်နဲ့နေမလဲ But by faith in God, ဒါပေမဲ့ခရစ်တော်နဲ့ယုံကြည်ခြင်းအဖြစ်ဘုရားနဲ့ယုံကြည်ခြင်းအဖြစ် by dependence upon his Father, he was able to fast for 40 days. အဲ့တော့ဘာတော့ဘုရားခမဲတော်ဘုရားကမှဒီကိုအားထားခြင်းအဖြစ်အရက်40လုံးအစားဆောင်နိုင်ခဲ့တယ် Have you ever asked yourself the reason why Jesus fasted for such a long time? အဲ့ဒါမေးခဲ့ဘူးလားဘာကြောင့်ခရစ်တော်ဒီလောက်ကြာတဲ့အစားဆောင်ရတယ်ဘာအကြောင်းရင်းချက်လဲ In the STA Bible commentary, Ellen White writes this. အဲ့ဒီဘာပဲ commentary မှာဘာကြောင့်ခရစ်တော်အစားဆောင်ရတယ်ဆိုပြီးရေးထားတယ် The fact that Jesus' fast was so long shows us how sinful and how powerful appetite is. အဲ့တော့ဒီအစားအရှင်းဆောင်ရခြင်းအကြောင်းကိုပြောပြလို့ဆိုလို့ကိုယ့်ရဲ့ရှာရတာကိုယ့်ရဲ့လူအစတော့ဘယ်လောက်ပြင်းထန်လဲဆိုတာကိုသိလို့ And then she says something even more serious and very sobering. အရင်ကဒီကိုယ့်ရဲ့ appetite လို့ခေါ်တဲ့အာတာဟာဆိုရင်ဘယ်လောက်ပြင်းထန်တယ်လဲဆိုတာကိုဖော်ပြချင်တယ် Jesus knew how dangerous appetite would be. ခရစ်တော်ကိုယ်တိုင်ကဒီရှာရတာခံခြင်းအင်မတန်မှအန္တရာယ်ရှိရဆိုတာကိုဖော်ပြခဲ့တယ် Jesus knew that appetite would be man's idol. အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်ရှာရတာဒီလူရဲ့ရုပ်ထုလူရဲ့ရုပ်ထုဖြစ်လာနိုင်တယ်ဖရားလူမျိုးဖြစ်လာနိုင်တယ် Now, as good Seventh-day Adventists, we know that the remnant are those who keep the commandments of God and have the faith of Jesus. ကျွန်တော်တမနဲ့အသင်းတင်သားများဆိုလို့ရှိရင်ပညာကိုစောင့်ရှောက်တဲ့ဒီဖရားတက်တဲ့ခံချက်ကိုယုံကြည်ရဲ့လူတွေဖြစ်တယ် We usually talk about keeping the commandments, keeping the commandments, keeping the commandments. တော့ကျွန်တော်တို့အမြဲတမ်းပါစက်ထရပြောနေတဲ့အရာကပညာတော်လိုက်လျှောက်ဖို့ပညာတော်လိုက်လျှောက်ဖို့ပညာတော်လိုက်လျှောက်ဖို့ Do you ever think that you're breaking the first commandment? အဲ့တော့ပထမပညာကိုကျွန်တော်တို့ဖောက်ဖြစ်တယ်ဆိုတာ Thou shalt have no other gods before me. ငါမတပါခြားသောဖရားမဟုတ်ဘူး Oh, you might think, oh, I'm not Buddhist, I'm not Hindu, I'm not Roman Catholic. တော်ရင်ကိုနော်ကျွန်တော်တို့ကဟိန္ဒူလည်းမဟုတ်မွတ်စလင်လည်းမဟုတ်ဗုဒ္ဓဘာသာလည်းမဟုတ်ဘူး I don't have any idols that I'm worshiping. ဘာလည်းပဲကောင်းတဲ့ရုပ်ထုလည်းမရှိဘူး But Jesus knew that appetite would be man's idol. ခရစ်တော်ကဒီကျွန်တော်တို့ရှာအရသာခံခြင်းကရုပ်ထုတစ်ဖွဲ့ဖြစ်နိုင်တယ်ဆိုတာကိုကောင်းကောင်းသိ As you look back in your life, can you see the idol of appetite in your life? ကိုယ့်ရဲ့ဘဝအသက်တာမှာလည်းပဲဒီရှာအရသာခံခြင်းကကိုယ့်ရဲ့ရုပ်ထုတစ်ဖွဲ့ဖြစ်နေတာကိုပြန်စဉ်းစားမိရလား You know, whether you are overweight or whether you are skinny, we all have struggles with appetite. ပိတ်ပြီးပြလူတိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီရှာရတာခံရတဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့တိုက်ပွဲရှိတယ် Because we're ရုန်းကန် human. နေရတာရှိတယ် Because we're human. ဘာကြောင့်လဲဆိုလူသားဖြစ်တဲ့အတွက် This is an aspect in which I believe most people, most of us, need to repent about. ဒါကြောင့်ဒီအရာကိုတကယ်ပဲဝန်ခံဖို့နောင်တရဖို့အရေးကြီးတယ် But Jesus said something even more. ခရစ်တော်ဒီဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးဘာဆက်ပြောသေးလဲဆိုတော့ Jesus said that appetite would cause people to forget God. အဲ့တော့ရှာရတာခံမှုကကိုယ့်ရဲ့အလိုဆန္ဒကိုအလိုလိုက်ခြင်းဆိုရင်ဖခင်ကိုမေ့သွားနိုင်တဲ့အထိတွန်းပို့ပေးနိုင်တယ် When you go to a party, when you go to a wedding, and there's this banquet table lined up with all this food, do you think about God? အဲ့တော့ပါတီတွေသွားမယ်လက်ထပ်ပေါ်တွေသွားတဲ့ခါမှာအရှိမဆိုစပွဲနဲ့အစားတော့တွေတန်းစီပြီးပြင်ဆင်ထားတဲ့ခါမှာဖခင်ကိုတတိယရလား From small children all the way to the oldest person, as they see this table, the eyes get so big and then their saliva starts coming out of the sides of their mouth. အဲ့တော့ကလေးတွေပဲဖြစ်ဖြစ်လူကြီးတွေပဲဖြစ်ဒီအစားတော့ကိုယ်စီမှာတန်းစီပြီးထားတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်တခါတည်းဒီမျက်လုံးတွေကကျင်လာတယ်အရှာတွေကလည်းအမှသရွေးတွေနဲ့ဆူလာတယ်တင်ရည်တွေနဲ့ကြာလာတယ် And most people start to calculate how many plates
kinds of food can I eat? ကြည့်လိုက်တာလည်းငါဘယ်နှပကံစားလိုက်မယ်စသဖြင့် I know that when I'm focused on the indulgence of my appetite, I totally forget God. သူ့မအနေနဲ့ပဲဒီအစားအသောက်ကိုလုပ်တဲ့ခါမှာဆိုရင်သူ့ရဲ့လိုရည်စနစ်ကပါပဲအဲ့လိုဆက်ပြီးတရားကိုမေ့သွားခဲ့တယ် And if I were to continue to focus on my appetite, I would forget God more and more and more. ဒီစာရတာကမျိုးအစားအသောက်တွေကအဲ့လိုတက်တယ်ဆိုရင်ဖះကိုပို့ပြီးမေ့လာတယ် But the third thing that Jesus says is even more scary and sobering. အဲ့တော့တတိယပြောတဲ့တတိယတစ်ချက်ကိုကြားရတဲ့အခါမှာဆိုပို့ပြီးတော့မှကြောက်ဖို့တောင်းရတယ် It said that Jesus knew that appetite would stand directly in the way of people's salvation. အဲ့တော့ဒီရှာရတာကကိုယ့်လိုရစနာကိုမထိန်ချုပ်နိုင်ခြင်းဒီကဲတင်ခြင်းနဲ့တိုက်ရိုက်ဆက်ဆက်နေတယ် Do you want to lose salvation? Do you want to lose salvation just because of the foods that you want to eat? Is it worth it? If people say yes, that's probably because they don't know the true character of Jesus. စားတော့ကလေးမစားမထိန်နိုင်တာနဲ့ကဲတင်ချင်းဆုံးရှုံးအောင်မယ်ဆိုတာမထိုက်တန်ပါဘူးလို့ပြောတဲ့အခါတကယ်တော့သူတို့တိတိကျကျနားမလဲလို့ခရစ်တော်ကိုမသိသေးလို့ဖြစ်တယ် When you love Jesus, when you love God with all your heart, soul, and mind and strength, then there's nothing in this world that you will love more than Jesus. ကဲနှလုံးသားရဲ့သိရှိခံစားထိတွေ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဘာမှရှိနေတဲ့အရာအားလုံးဘယ်ဟာမှသူ့ရဲ့အရေးမကြီးတော့ Our appetite needs to come under subjection under our mind. စားသုံးခြင်းဆိုရင်ကျမတို့ရဲ့စိတ်ထိန်းချုပ်မှုအောက်မှာရှိတယ် But have you ever tried to control your appetite with your own strength? I'm not going to eat that cake. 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 And then you eat the cake. In our own strength, it's impossible to overcome appetite. But the mind must be able to control our physical appetites. And so God tells us that we need to have the mind of Christ. So if we have the mind of Christ, if we see this temptation of this cake, will we overcome or will we give in? So do not struggle against your appetite in your own strength. Just focus on Jesus. Ask Jesus to give you his mind, his heart. Ask him to give you a sanctified taste buds. Now, as you're praying to Jesus to ask for this help, are you going to be eating whatever you want? No. As you're asking Jesus for help, similarly, you're also following whatever instructions he's giving. Follow the foods, eat the foods in Genesis 1:29. Okay, Jesus, I want to follow your words. And so you eat plant-based foods. And at the same time you're praying, Jesus, please help me. Oh, Jesus, you told us not to overeat. I choose not to overeat. While at the same time praying, Jesus, please help me not to overeat. And actually, as your mind and as your focus starts to change, you start thinking
and focusing more on Jesus, His goodness, and His mission. အဲ့တော့ဒီပြုပြင်ပြောင်းလဲဖို့ကြိုးစားနေတဲ့ကာလဆက်လို့ခရစ်တော်အားလုံးဆက်ပြီးသူ့ရဲ့စိတ်နဲ့ပြုမိတာဖြစ်တဲ့အကြောင်းအားလုံးဆက် Then food doesn't become a temptation and you don't have to pray. Please help me not to အဲ့ overeat. တော့ဆိုလို့ရှိရင်အစားတော့ဖွင့်အောင်လုံးဝမရှိတော့ဘဲနဲ့စားတော့မိမှာမစိုးရိမ်စရာမလိုတော့ Because when Jesus is in our heart, when Jesus is in our minds, then our focus is different. အဲ့တော့ခရစ်တော်ကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသားထဲမှာကိုယ့်ရဲ့စိတ်တွေထဲမှာစိတ်တွေစိတ်ထားတော့ဖြစ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ့်ရဲ့အာရုံစိုက်မှုကလည်းပဲပြောင်းလဲသွားလိမ့်မယ် So some people get very worried. လူတွေကစိတ်ပူတယ် Oh, during the seminar, I'm doing so well, following all the health principles. ဒီတောက်ရှောက်လုံးကိုဆိုလို့ရှိရင်အကုန်လုံးလိုက်လျှောက်ခဲ့တယ် But I'm worried about what's going to happen when I go home. ကဲအိမ်ပြန်ရောငါဘာဆက်ဖြစ်အောင်မလဲစိတ်ပူကောင်းစိတ်ပူလဲ And so we say, don't worry. မပူနဲ့ Just focus on your relationship with Jesus. ခရစ်တော်နဲ့ဆက်ဆံရေးကိုသာအာရုံစိုက်ပါ Fall in love with Jesus. ဘုရားနဲ့ချစ်တင်တော့ပါ When you're in love with Jesus, everything else will be secondary. အဲ့တော့ဘုရားနဲ့တကယ်ပဲဆက်ဆံရေးအဆင်ပြေမယ်ဆက်သွယ်မှုကောင်းမယ်ကျန်တဲ့အရာတွေကဒုတိယနေရာမှာရောက်သွားတယ် Then follow in Jesus' strength what you have learned. အဲ့တော့ခရစ်တော်ရဲ့ခွန်အားနဲ့သင်ထားတဲ့အရာတွေကိုလိုက်လျှောက်ဖြစ်ပါတယ် Continue walking day by day in every aspect of life in faith. တနေ့တာကြော်ဖြတ်တာကိုဒီရှင်းနေကြော်ဖြတ် That's what we can do, ဒါကကျမတို့လုပ်နိုင်တဲ့အရာပဲ right? ဟုတ်တယ်မလား There's nothing good inside of us. ကျမတို့အထဲမှာကောင်းတာတစ်ခုမှမရှိဘူး There is no strength inside of ကျမ us. တို့ထဲထဲမှာဘာခွန်အားမအင်အားမမရှိဘူး So all that we can do is to give our will to ကိုလုံ Jesus. နိုင်တာကတော့ကိုယ့်ရဲ့နှလုံးသားကိုယ့်ရဲ့လူအင်ဆန္ဒတွေကိုဘုရားသခင်ခရစ်တော်ကိုပေးလိုက်ဖို့ပဲဖြစ်တယ် So when we place our will, we make the decision, Jesus, I'm giving you my will, and then stand on the side of Jesus. အဲ့တော့ခရစ်တော်နှလုံးသားပေးတဲ့လူအင်ဆန္ဒတွေပေးတဲ့အခါမှာခရစ်တော်ဘက်မှာပဲနေဖို့ဖြစ်တယ် Then Jesus can work and will to do his good pleasure in us. အဲ့တော့ခရစ်တော်ဒီကျမတို့နှလုံးသားထဲမှာလှုပ်ခြင်းစိတ်လိုက်လျှောက်ခြင်းစိတ်တွေကိုထည့်ပေးလိုက် But let's say that we're still here and we say, Jesus, I want to change. Jesus, I want to change. အဲ့တော့ခရစ်တော်ကကျမပြောင်းလဲခြင်းနဲ့ကျွန်တော်ပြောင်းလဲခြင်းနဲ့ကုညီတောင်းတယ်ဒါပေမဲ့ခရစ်တော်ဘက်မှာမနေဘူးငကိုနေရာမှာပဲနေမယ်ဆို But we haven't placed our will. We haven't given our will to Jesus. ဘာသာကပြောလို့ဒီနေ့ကျတော့ခရစ်တော်ဘက်မှာ Then here we kind of want to, but have not made any decision. အဲ့တော့ဆုံးဖြတ်ချက်မချဘူးလူရဆန္ဒရှိဆုံးဖြတ်ချက်မချဘူးငကိုနေရာမှာပဲဆက်ရှိနေမယ်ဆိုရင် So first and foremost is the step to make the decision to give Jesus your will. ဒါကြောင့်ပထမဆုံးဆုံးဖြတ်ချက်ကကိုယ့်ရဲ့လူရဆန္ဒတွေကိုခရစ်တော်စီပေးလိုက်ဖို့ဖြစ်တယ် Even though it's very difficult, Jesus, I want to follow you. ခက်ခဲဘလောက်ပဲရှိတော့များလို့ကျွန်တော်ကလည်းတကယ်ပဲခရစ်တော်နောက်လိုက်ပါမယ် I am taking the step to put my will on your side. ကျွန်မရဲ့ဒီလူရဆန္ဒကိုခရစ်တော်ရဲ့ဘက်မှာ Please help me. ကျေးဇူးပြုကျွန်မ You think you can do that? နောက်နိုင်မယ်ထင်လား Yes Put your will on the side of Jesus? You think you can do that? နောက်နိုင်မလားကိုယ့်ရဲ့ဆန္ဒကိုခရစ်တော်ဘက်မှာထားလိုက်မယ် Make your choice. ဆုံးဖြတ်ချက်ချမယ်ရွေးချယ်မယ် Today I want to talk about some specifics about fasting. အစာရှောင်ခြင်းနဲ့ပတ်သက်လို့အသေးစိတ်ကလေးပြောချင်တယ် There are 3 types of fasting: ၃မျိုးရှိတယ်အစာရှောင်ခြင်း water fasting, ရေပဲတောက်တာ fruit fasting, ဒီပဲစားတာ and temperance fasting. တင်တင်မြတ်တဲ့အစာစားလေးပဲစားတာချော့စားတာ Water fasting, you're just drinking water. ရေကတော့ရေပဲတောက်တာ Fruit fasting, you're only eating fruit. fruit fasting ကတော့အသီးပဲစားတာ Now, for those of you who are water fasting, you were instructed to take half a teaspoon of salt in your water twice a day. အဲ့တော့ရေနဲ့အစာရှောင်တဲ့လူမျိုးဆိုလို့ရှိရင်တပလင်းထဲမှာဆိုရှင်နှစ်ကြိမ်ပေါ့နော်လက်ဖက်ရည်စွန်းတစ်ဝက်စားလေးထည့်ဖို့ပြောထားတယ် Now, for those of you who are fruit fasting for a longer period of time, maybe 3 days or longer, you may also want to put half a teaspoon of salt in water twice a day. အဲ့တော့အသီးအစာရှောင်တဲ့လူတွေပဲလဲပဲလိုအပ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီလက်ဖက်ရည်စွန်းတစ်ဝက်တာစားလေးကိုဆိုနှစ်ကြိမ်ထည့်ပြီးတော့ရေထဲမှာဖြောတောက် This is to help with your electrolyte အဲ့ဒါဆို balance. လို့ရှိရင်ခန္ဓာကိုယ်ရဲ့ electrolytes နော်
ဒီကိုမျှတအောင်ဖြည့်ဆည်းပေးတာဖြစ်တယ် So especially if you're feeling weak and dizzy, that might help. အဲ့တော့မူးလာတဲ့အင်အားချိနဲ့လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါလေးကကူညီလိုက်မယ်စားလေးထည့်လို့ရှိရင် Okay, for fruit, let's talk a little bit more in detail about fruit fasting. အဲ့တော့ fruit fasting ကြောင့်နည်းနည်းလေးတွားရအောင် In fruit fasting, as you know, we eat only one kind of fruit in each meal. fruit fasting မှာဆိုလို့ရှိရင်တစ်ခါစားရင်အသီးတစ်မျိုးပဲ And you need to eat a different fruit for each meal. နောက်တစ်ချိန်မှာတော့ပထမတစ်ချိန်နဲ့မတူတဲ့အသီးကိုစားဖို့ဖြစ်တယ် After 24 hours, you can repeat the same fruit. 24နာရီကျော်သွားရင်တော့အရင်စားတဲ့အသီးပြန်စားလို့ရတယ် So this morning you had dragon fruit. ဒီမနေ့ငကမောက်သီးစားတယ် Lunch you had muskmelon. ဒီမှာဟိုပါတယ်တခွားမွေးသီးကို lunch မှာစားတယ် Dinner, I think you're having bananas. ညနေကျတော့ငပြောသီးစားမယ် So then tomorrow morning, you can repeat what you had one day before. အဲ့တော့မနေ့ကျလို့ရှိရင်တော့24နာရီတော့စားခဲ့တဲ့အသီးပြန်စားလို့ရတယ် Okay? So that means tomorrow morning for breakfast, can I eat dragon fruit? မနေ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်မနေ့ပြန်မနေ့ငကမောက်သီးပြန်စားလို့ရတယ် yes Yes. But for tomorrow breakfast, can I eat bananas? ကဲနောက်တစ်နေ့မနေ့မှာငပြောသီးထပ်စားမယ်ဆိုစားလို့ရလားမရဘူးเนาะ24နာရီမပြည့်သေးဘူးလေနော် No, no because I had bananas the night before. ညတော့ပဲစားတာဆို24နာရီမပြည့်သေးဘူး You understand? ဩတဲ့ Ah. So it's important to keep the fruits rotated, and if possible, if you have more varieties of fruit, like here in Myanmar, it's good to have more varieties at each different meal. အဲ့တော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်မြန်မာပြည်မှာအသီးတွေအမျိုးမျိုးရနိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အသီးကိုဆိုလို့ရှိရင်မထပ်ပဲနဲ့စားနိုင်တော့ပိုကောင်းတယ်နော် Okay. So for fruit fasting, do not use fatty fruits like durian and avocado. ဒူရင်သီးတို့ထောပတ်သီးတို့အဲ့ဒီအစီများတဲ့ဟာတွေတော့မစားပါနဲ့ fruit fasting လုပ်တဲ့ချိန်မှာ And for people who are diabetic, we have found that mango, grapes, and jackfruit really hikes up the blood sugar. အဲ့တော့စီးရုံသမားတွေအတွက်ကြတော့တရက်သီးပြီးတော့ပိန်းနေသီး and စပစ်သီးတွေကတော့တကယ်ပဲစီးချိုတက်စေတဲ့အတွက်ကြောင့်တက်နိုင်ရှောင်မှုကောင်း So if your blood sugars are really high,စီးချိုတွေအရင်တက်တဲ့လူဖြစ်မယ်ဆိုရင် I may recommend that you change the fruit. ဟောအဲ့ဒီအသီးတွေကိုရှောင်ဖို့ Also, we do not use for fruit fasting sour acidic fruits like pineapple or passion အဲ့ fruit. တော့ acidic fruit တွေဖြစ်တဲ့ acid တွေပေးတဲ့ဒီပင်မဲ့သီးတို့နက်နက်သီးတို့မစားပါနဲ့ And in fact, for pineapple, we never eat pineapple alone. အဲ့တော့ဒီနက်နက်သီးကိုဘတော်မှတစ်မျိုးလည်းမစားပါနဲ့သူ့ကြီးပဲမစားပါနဲ့ There were some pastors from Korea, and they went to the Philippines and lived there for 1 year. အဲ့တော့ကိုရီးယားမှာရှိတဲ့ pastor ဖိလစ်ပင်းမှာသွားနေတဲ့အချိန်နေ့နဲ့ချီပြီးနေတဲ့အချိန်မှာ They don't have a lot of pineapple in Korea, so when they went to the Philippines, they ate a lot of pineapple. အဲ့တော့ကိုရီးယားမှာကျတော့နက်နက်သီးမရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဖိလစ်ပင်းရောက်တော့သူတို့အတကုံစားတာပေါ့ But they went back home and they got a checkup, and they found that they had developed a hole in their stomach. အဲ့တော့သူတို့ကိုရီးယားပြန်ရောက်တဲ့ခါမှာသူတို့ရဲ့ medical check-up လုပ်တဲ့အချိန်မှာဆိုသူတို့ရဲ့အစာအိမ်မှာဆိုလို့ရှိရင်အပေါက်အနာပေါက်တွေ့ရတယ် So pineapple we try to eat together with meals. ဒါကြောင့်ဒီနက်နက်သီးစားတဲ့ခါမှာဆိုလို့အစာနဲ့ရောစားဖို့ဖြစ်တယ် Now, if you've had any problems with a certain kind of fruit or certain kind of food, please feel free to let us know so we can give you something else. You don't have to eat it. အဲ့တော့ကိုသိတယ်ကိုယ့်ရဲ့ဘဝမှာဒီအသီးနဲ့မတည့်ဘူးငါဒီသီးစားရင်ဘာဖြစ်တယ်ညာဖြစ်တယ်ဆိုတာသိခဲ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျေးဇူးပြုပြောပါကျမတို့အဲ့သီးမကျွေးဘူးကိုသိတယ်ပေါ့နော် Okay. So the ဖင်း first စားကြမလို့ဒါကျွေးလို့ဒါစားရတယ်မဟုတ်ကိုနဲ့မတည့်ရင်ပြောပါ So we talked about water fasting, fruit fasting. ရေ Now နဲ့အစာရှောင် the တာပြောပြီးအသီးနဲ့အစာရှောင်တာပြောပြီး third တ kind တိယ of တစ်ခုကတော့ fasting is called temperance fasting. temperance fasting လို့ခေါ်တဲ့တစ်အတော်လေးပဲအနေသားလေးစားတာပါနော်ရှော့စား This is eating smaller portions of the healthy meal. ကျန်းမာရေးနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစာကိုနည်းနည်းပဲစားတာ So there are some people who are underweight or elderly or weak, and they are eating the temperate meals. အဲ့တော့ခွန်အားနည်းတဲ့လူတွေအသက်ကြီးတဲ့လူတွေပိန်တဲ့လူတွေကြတော့ဒီရိုးရိုးအစာမရှောင်ခိုင်းမဲနဲ့ပုံမှန်အစာကိုရှော့စားခိုင်း Now, some of you were here with me on Sabbath afternoon, and I told you that it's important to have a new relationship with your stomach. အဲ့တော့ဒီနေ့ဥပုံနဲ့လည်းကမှဆရာမပြောခဲ့တဲ့ခရစ်တော်နဲ့အသစ်တော်ဆက်ဆံရေးကိုတည်ဆောက်ဖို့ In the past, you're used to having a plate that's filled with this much food.
ရင်တော့ထမင်းစားရင်မမောက်ကြီး But now, strangely, you're eating this much food and you don't feel hungry. အဲ့တော့အခုကျတော့နည်းနည်းပဲစားတယ်ဒါပေမဲ့လည်းမစားပါလားဆိုတာခံစားတယ် But you think, oh, I shouldn't be full by only eating this amount. ဟိုရင်တော့စားတာအများကြီးပဲအခုကနည်းနည်းပဲစားတယ် No, that can't be true. Let me eat some more food. အောင်မတော်လို့ရှိရင်ကအများကြီးလို့လဲဆိုတော့ထပ်စားရင်ကောင်းမလား Oh, then your stomach feels uncomfortable because you've overeaten. အဲ့ခါမှာစားလဲစားလိုက်ရောအစာအိမ်ကလက်မခံချင်ဘူးအရင်စားမိလိုက်တဲ့အတွက် We need to learn to listen to our stomachs. ကိုယ့်ရဲ့အစာအိမ်ရဲ့စကားပြောတာကိုနားထောင်တဲ့ဘာလို့အဲ့လဲဆိုတော့နားထောင်တာ Stomach, have I eaten enough food? အစာအိမ်ကိုမေးမယ်အစာအိမ်ကျမအစာလုံးလုံးလောက်စားခဲ့ပြီလား Is it okay if I eat a little bit more? နည်းနည်းထပ်စားရင်ရအောင်မလား Oh, have I reached my limit? အောင်မတော်လို့ရှိရင်ကစားတင်တာတော်ပြီလား I'm sorry, stomach. I won't do that again. ငါ့ကိုခွင့်လို့ပါငါမစားတော့နောက်တစ်ခါဒီလိုမလုပ်တော့ Okay. စားတဲ့ဖြင့် So, even while you're fruit fasting or you're doing the recovery meals, if you feel full, don't eat anymore. အသီးစားခြင်းဖြစ်စေအသီးကနေပြီးတော့ပုံမှန်လေးပြောင်းလဲတဲ့အချိန်ဖြစ်စေဘိုက်ထဲမှာပြည့်နေပြီเนาะကျဉ်နဲ့နေပြီးကိုဆက်မစားတော့နဲ့ Don't make your stomach the garbage can. ကိုယ့်ရဲ့အစာအိမ်ကိုဆိုလို့ရှိရင်အမိုက်ဘုံမဖြစ်စေနဲ့ Use the garbage can instead of making your stomach the garbage can. အဲ့တော့အမိုက်ဘုံအစာကိုယ့်ရဲ့အစာအိမ်အမိုက်ဘုံမဖြစ်စေနဲ့ Many of us, sometimes we think, oh, I don't want to waste food, so I need to eat it. အဲ့တော့တချို့လူတွေကတော့နှမျိုးတဲ့ခါကျတော့မပြစ်လိုက်ရမှာနှမျိုးတော့ထပ်ထည့်တာ But this kind of thinking causes us to get diseases. အဲ့ဒီအတွေးတွေကဆိုယောဂရဖို့အတွက်အစာပြုပေးတာ Okay, so remember, I'm going to say this many times. Use the garbage can. Don't make your stomach the garbage အဲ့ can. တော့အမိုက်တွေကိုအမိုက်ဘုံနဲ့ထည့်ပါအစာအိမ်ကိုအမိုက်ဘုံမလုပ်ပါနဲ့ After your fasting, we have something called the recovery meals. အဲ့တော့အစာရှောင်ပြီးရနဲ့အစာထွက်ပေါ့နော်အချိန်ကူးပြောင်းလေးကို recovery meal ဆိုတာကျွေးနေတယ် When your stomach has reduced in size အ because စာ of ရှော the င်တဲ့အချိန်မှာ fasting, ဆိုလို့ရှိရင်အစာအိမ်လေးကကျုပ်သွားတယ် then it needs time to receive more food slowly so that your stomach can adjust. အဲ့တော့အစာထောက်အဆောက်ဝင်လာတဲ့ခါမှာဆိုသူလည်းပဲအဲ့ဒါကိုလိုက်လို့ညီထွေပြန်ပြီးတော့တဖြည်းဖြည်းနော်ကျင်ရတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အဲ့ဒါကိုသတိထားဖို့ဖြစ်တယ် Now, if you're doing water fasting for 3 days or longer, that's considered a major fast. အဲ့တော့ရေကို3ရက်ပဲတောက်ဝင်တာမဟုတ်ဒါ3ရက်ထက်ပိုရေပဲတောက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒါကတကယ်အစာရှောင်ခြင်းပဲဖြစ်တယ် If you're water fasting for 3 days, then your stomach thinks that there is a natural disaster, a famine, and there's no food in the land. အဲ့တော့အစာအိမ်ကနေပိုက်ထဲမှာရေပဲဝင်လာတဲ့ခါမှာအစာအိမ်ကနေပြီးတော့သူ့အတွက်အစာငတ်ပြတ်နေတယ်ဆိုတော့အခြေအနေမျိုးသူခံစားရတယ် And then the activity of your digestive system is going to start to close down. အဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်အစာချင်ဖြစ်တဲ့လုပ်ငန်းတွေကလည်းတဖြည်းဖြည်းရပ်ပြီးနှေးပြီးရပ်သွားတယ် If you suddenly put a lot of food into your stomach after that, your digestive system is not going to be able to know how to handle all this food. အဲ့လိုအခြေအနေမျိုးမှာရုပ်တဲ့အစာကိုထည့်လိုက်တဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်အစာအိမ်ကဒီအစာကိုချက်ဖို့အတွက်သူ့မှာခွန်အားမရှိဘူးအင်အားမရှိဘူး So especially after the long water fast, ဒါကြောင့်ကြာရေပဲတောက်ထားတဲ့လူတစ်ယောက်အနေနဲ့ the very first recovery meal will be 1 small spoon of brown rice. အဲ့တော့ပထမဆုံးပါးစပ်ထဲကိုထည့်မဲ့အစာရှောင်မှုထည့်မဲ့အစာကတော့ဒီလုံးသီးစံထမင်းစံတစုံလေးပဲဖြစ်တယ် And then you'll chew it maybe 100 times until it becomes like water. အဲ့တော့ဝါမယ်အခါတရာလောက်ရေဖြစ်တဲ့ထိ This 1 small spoon of rice is not meant for you to feel full. အဲ့တော့ဒီတစုံနဲ့တော့ဘိုက်ပြည့်တယ်လို့ခံစားမှာမဟုတ်ဘူး It's simply a signal to your stomach saying, stomach, start getting ready because food is going to start coming ဒီ in. လိုတစုံလေးစားခြင်းရဆိုကိုယ့်အစာရုံကိုသတိပေးလိုက်တာ stomach အစာအိမ်သတိနဲ့နေတော့နောက်ထပ်အစာတွေရောက်လာတော့မယ်ဆိုပြီးနှိုးဆော်လိုက်ရမယ် And from that point on, we start to increase the amount of food အဲ့ဒီ at ချိန် each ကနေ meal. စားပြီးတော့နောက်ကျွေးတဲ့အစာတွေမှာနည်းနည်းစီများလာလိမ့်မယ် In the second meal, we'll give 2 spoons of the brown rice and maybe 1 or 2 spoons of a cooked vegetable. ဒုတိယအစာကျွေးတဲ့အချိန်မှာကျရင်နှစွန်းပြီးလို့ရှိရင်ချက်ထားတဲ့ဟင်းသီးဟင်းရွက်တစ်စုံ The next meal, it's the fruit meal, so maybe about half of the portion of the fruit.
နောက်တစ်ခါကြာလို့ရှိရင်ဒီအသီးကိုဆိုလို့ရှိရင်တစ်ဝက်ပဲကျွေးတယ် And then the next meal we'll give 3 spoons of rice and maybe 3 spoons of a cooked vegetable, maybe a little bit of a salad. နောက်တစ်နက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့သမင်း3စွန်းဟင်းသီးဟင်းချက်ထားတာ3စွန်းပြီးတော့အတုပ်ကလေး1စွန်း We continue to increase bit by bit. အဲ့တော့ဒီတိုးတာကတော့နည်းနည်းချင်းတိုးရမယ် Now for people who have done fruit fasting, the stomach has continued to be working all that time. It didn't stop the function. အဲ့တော့အသီးနဲ့အစာရှောင်တဲ့လူတွေကြတော့အစာချေတဲ့လုပ်ငန်းကရပ်မသွားဘူးဆက်တော့ချီနေတော့မယ် So then what we'll start with is, you know the amount of fruit that you eat for the fruit fast? So we'll eat the fruit and then add just a little bit, maybe 2 spoons of brown rice. အဲ့တော့ပထမဆုံးအပြောင်းလဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ငကိုစားတဲ့အသီးရဲ့တစ်ဝက်နဲ့ brown rice နည်းနည်းရောလိုက်မယ် And then the next meal after that, we'll have the same amount of the fruit with maybe 3 spoons of brown rice and 2 spoons of a cooked vegetable. နောက်ထပ်တစ်နက်မှာဆိုတော့အသီးရဲ့ချက်ထားတဲ့brown rice ရဲ့ပြီးလို့ရှိရင်နောက်ထပ်ဟင်းသီးဟင်းရွက်လေး And then we'll start increasing the portion and adjusting the types of the meal elements. အဲ့တော့ပမာဏလည်းတိုးလာမယ်ပြီးလို့ရှိရင်အမျိုးအစားလည်းနည်းနည်းလေးတိုးလာတယ် And so if you do 3 days of fasting, water fasting or fruit fasting, we'll do 3 days of the recovery meals. အဲ့တော့ရေ3ရက်ရှောင်မယ်တော့တိတိ3ရက်ရှောင်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် recovery meal လို့ခေါ်တဲ့အကူအပြောင်းပြီး3ရက်ဆက်စား We usually do 1 day, 1 to 1. 1 day of fasting to 1 day of recovery. အဲ့တော့တစ်နေ့အစားရှောင် recovery meal 1ရက်စားမယ် Okay, so if I do 5 days of fruit fasting, how many days of recovery meals? အဲ့တော့တိတိ9ရက်စားမယ်ဆို recovery meal ဘယ်နေ့စားမလဲ9ရက်စားမယ် 5 days. So remember, I told you about that lady. She did 15 days of water fasting and 15 days of fruit fasting. So how many days of recovery meals should she have done? ကဲခုနအမျိုးသမီးပေါ့နော်လေဖြတ်တဲ့အမျိုးသမီးကိုရေ15ရက်တိုက်တယ်တိတိ15ရက်စားရဆိုလို့ရှိရင်သူ့အနေနဲ့ recovery meal ဘယ်လောက်ဆက်စားမလဲ30 days 30 days of recovery meals. So then for 30 days, we divide up the food. So by the end of the 30 days, she's eating the regular portion. အဲ့တော့ဒီတစ်လအတွင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်သူက regular meal ရောက်ဖို့အတွက်เนาะစားတာဆိုလို့ရှိရင်အဆုံးမှာ30ပြည့်အချိန်မှာပုံမှန်အစာရောက်တဲ့အထိကိုတဖြည်းဖြည်းတိုးသွားမယ် Now I want to tell you how important it is to do recovery meals. အဲ့တော့ဒီအစာအကူပြောင်းအစာဘယ်လောက်အရေးကြီးလဲဆိုတာပြောပြချင်တယ် Some of you think that fasting is difficult, but actually fasting is much easier than the recovery meals. အဲ့တော့တချို့လူတွေကအစာရှောင်တော့ခက်ခဲတယ်လို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့တကယ်လည်းကျတော့အစာရှောင်တာထက်အဲ့လိုအကူအပြောင်းအစာကိုစားရတဲ့အချိန်ကပိုခက်ခဲတယ် Once you start tasting the cooked foods, then your appetite gets very strong. အဲ့တော့အစာရှောင်ရကနေရုပ်တရက်အစာကိုပြန်စားတဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်စားခြင်းတောက်ခြင်းစိတ်ကအရင်ပြင်းထန်လာတယ် And you're going to want to eat more. ပိုစားခြင်းလာတယ် But I'm going to give you the portion and you're going to say, that's it. အဲ့တော့ဆရာမကနေနည်းနည်းပဲထပ်ပြီးဒါပဲလား But just know that I am doing it for your health. အဲ့တော့ဆရာမလုပ်ပေးတာတင်လို့အတွက်ဖြစ်ပါတယ်ကျန်းမာရေးအတွက် You know, sometimes people give you extra food and you think that they're so nice. အဲ့တော့တချို့လူတွေကကိုယ်တော့ဆာဗင်လုပ်ပေးတယ်အများကြီးထပ်ပြီးအိုးငါ့ကိုအရင်သဘောကောင်းတယ်သူသဘောကောင်းတယ် But actually giving extra food and causing someone to overeat is not being nice. That's doing the work of an enemy. အဲ့တော့ကိုယ်ထဲတဲ့အစာရင်းငန်ထပ်ပြီးတဲ့လူကတော့ရန်သူပဲ Less is always better for our health. Less is always better. ကိုယ့်ရဲ့နော် Less food is always better than more. Okay, အစာကိုရှော့စားအမြဲကောင်းတယ် So eating temperately is very difficult, but when somebody is telling you this is all that you have to eat, it's much easier to control than if you're trying to do it at home by yourself. အဲ့တော့ဒီမှာဆိုရင်တရားရောက်တယ်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီလောက်ပဲစားပါလို့ပြောတဲ့အချိန်မှာဒီလောက်ပဲစားတယ်ဒါပေမဲ့ရောက်တဲ့ခါမှာတရားရောက်ကမထိန်ချုပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့လိုက်ရှောက်ရတာခက်ခဲတယ် Really, if you have purpose in your heart, if you have set your will to do this, and you're praying to Jesus for help, then He will help you overcome. ဒါပေမဲ့လည်းတကယ်ပဲကိုယ်ကစိတ်ဒုံလုံးတိချနေငါဒီတိုင်းဆက်လုပ်ပါခရစ်တော်လည်းအကူကြီးတောင်းဖို့ဖြစ်နေတာဖြစ်ပါတယ် If you are tempted, pray. ကိုယ်ဆိုငါနောက်ဆက်ကြည့်ခါတယ်မခံစားနိုင်တော့ဆိုလို့ရှိရင်ဆုတောင်း
Mrs. Choi's eldest daughter, she helped Mrs. Choi at the Bethel Sanitarium for about 30 years. အဲ့တော့ Mrs. Choi ရဲ့သမီးကြီးဆုံးကသူ့အမေကိုသူ့ရဲ့ Bethel Sanitarium မှာနှစ်30လောက်ကူညီခဲ့တယ် And she had gained a lot of weight, so she wanted to lose 10 kilograms. Sorry, say it again. She had gained a lot of weight, so she wanted to lose about 10 kilograms, maybe about 20 သူက pounds. အရန်ဘွားတယ်နော်ဆိုတော့10 kilogram About 20 pounds. ပေါင်20လောက်ချကြတယ်ပေါ့အရန်ဘွားတယ်သူက You guys talk about pounds here, right? Yeah. Okay. She wanted to lose about 20 pounds, and when you do water fasting, you lose about 2 pounds a day. When you do fruit fasting, you lose about 1 pound a day. အဲ့တော့ပုံမှန်အားဖြင့်ဆိုလို့ရှိရင်ရေနဲ့အစာရှောင်တဲ့လူကတစ်ယောက်2ပေါင်ကျတယ်တိတိနဲ့အစာရှောင်တဲ့လူကတစ်ယောက်1ပေါင်ကျတယ် So she wanted to lose 20 pounds the fastest possible, so she said, okay, I will do water fasting for 10 days. အဲ့တော့ဒီဆရာမရဲ့သမီးကဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့ weight ကိုချခြင်းတယ်ဆိုတော့ပေါင်20ဆိုတော့သူ10ရက်ရေပဲတောက်တယ် But the problem was that she was the head cook at the Bethel ဖြစ် Sanitarium. ချင်တော့သူကသူ့အမေကူညီတဲ့အခါမှာမြင်းဖို့ကြောင်မှာဆိုအဓိကနေရာမှာချက်ပြုတ်ပေးတယ်လို့ဖြစ်တယ် As the head cook, she had to taste the food. အဲ့တော့သူ့အနေနဲ့မြည်ရတော့တာပေါ့ So the 10 days of water fasting was okay for her. အဲ့တော့သူ့အတွက်10ရက်အစာရှောင်တာတော့အဆင်ပြေတယ် But once she started the recovery meals, oh, she could not control her appetite. ဒါပေမဲ့ recovery meal change တော့လုပ်ပေးတဲ့အချိန်ကျတော့သူ့အတွက်ထိချုပ်တယ် She had lost 20 pounds, ပေါင်20ကျတယ် but after the recovery mealtime period should have been over, she had actually gained 26 pounds. recovery meal စားပြီးတော့26ပေါင်ပြန်တိုးလာ She suffered by doing the water fasting, အဲ့တော့ရေနဲ့အစာရှောင်တာလည်းသူ့မှာခံစားတာပေါ့နော် but in the end, she gained 6 pounds more than she started with. အဲ့တော့နောက်ထပ်6ပေါင်ပေါ်တက်သွားတာပေါ့နော်အသက်6ပေါင် Important to do the recovery meals properly. ဒါကြောင့် recovery meal ရေးချက်ဆိုတာအဲ့ဒီအဖြစ်ပြနဲ့ပြောပြတာ In Korea is now a Christian nation. အဲ့တော့ကိုရီးယားကခရစ်ယာန်နိုင်ငံတော့မဟုတ်ဘူး Almost 50% of the population is Christian. အဲ့တော့90%ကတော့ခရစ်ယာန် Of course, I'm not sure what the percentage is, but there's a significant Buddhist population as အဲ့ well. တော့ဘုရားဘာသာလည်းတော်တော်များများရှိပါတယ် But the Christian women in Korea tend to be extremely devoted, very faithful. အဲ့တော့ဒီကိုရီးယားခရစ်ယာန်အမျိုးသမီးကတကယ်ကိုစက်ကပ်တယ်နော်အစိုးရအောင်စက်ကပ်တယ် And so they will spend time praying and fasting. အရန်ဆူတောင်းတယ်အရန်အစာရှောင်နေတာတွေလုပ်တယ် Sometimes they'll go to the prayer retreat center for 3 to 5 days and they'll pray and fast. အဲ့တော့သူတို့ဒီနားနေတဲ့နေရာတွေမှာတွားပြီးတော့3ရက်5ရက်လောက်အစာရှောင်ဆူတောင်းတယ်အဲ့လိုမျိုးတွေလုပ်ခိုင်း And some of these ladies will do it once a month or once every 2 months. အချို့ကကြတော့တစ်လတစ်ခါလုပ်တယ်တစ်လနှစ်ခါလုပ်တယ်လို့ရှိတယ် But they don't know about recovery meals. ဒါပေမဲ့သူတို့အစာရှောင်ပြီးအဲ့လို recovery meal စားရမှာဆိုတာမသိဘူး Somebody quoted the statistic that most middle-aged Christian women in Korea have digestive diseases. အဲ့တော့သူတေသနာလုပ်တဲ့လူတယောက်ပါတွေ့တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီအနေလက်အမျိုးသမီးခရစ်အမျိုးသမီးတွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အစာအိမ်လမ်းကြောင်းပြဿနာရှိအောင်ဖြစ်ရတယ် Recovery meals are very important. ဒါကြောင့် recovery meal ပြဿနာကြောင့်ဖြစ်တဲ့ဒါအရေးကြီးတယ် Here's a story that somebody told Mrs. Choi. Mrs. Choi ပြောတဲ့ဖြစ်ပျက်ကလေးတစ်ခု There was some man who was a Buddhist. He went to the Buddhist temple to fast for 1 week. အဲ့တော့လူသားတရားဘုရားဘာသာဟိုဘုန်းကြီးကျောင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်တပတ်အစာရှောင်မှုသွားတယ် And when he was finished, he was on his way home. There was a very famous restaurant nearby in that area. အဲ့တော့သူအစာတပတ်ရှောင်ပြီးတော့အိမ်ပြန်တဲ့အချိန်မှာလမ်းမှာတကယ်နာမည်ကြီးတဲ့အစားတောက်ဆိုင်တစ်ခုနဲ့တွေ့တယ် They were famous for chicken porridge. နော်အဲ့အထူးသဖြင့်ဒီစက်သားဆံပြုတ်ရနာမည်ကြီး And so he said, oh, let me just stop by at this very nice restaurant before I go home. အဲ့တော့အိုးစာရှောင်ထားတယ်ဆိုတော့လမ်းမှာဒါလေးတော့ဝင်တုတ်လိုက်အောင် He ate a big bowl of chicken porridge. ညာကြီးကွက်ကြီးနဲ့စားဖြစ်တယ် Remember, his stomach was in the famine mode, thinking there's no food in the land. အဲ့တော့သူရဲ့အစာအိမ်ကတပတ်လုံးဆောင်ထားတယ်ဆိုတော့အစာငတ်ပြတ်နေတာ And suddenly, his stomach received all of this chicken porridge, and his stomach was not able to digest အဲ့တော့ properly. ရုပ်ပြီးတဲ့ဝင်လာတဲ့စက်သားဆံပြုတ်သူ့ရဲ့အစာအိမ်မချိနိုင် Some people who have digestive problems anyway,
If they experience this, they can even die. အဲ့တော့တကယ်နော်အစာအိမ်နဲ့ဦးလန်းကြောင်းမှာပြဿနာရှိရလူတွေအဲ့လိုခုနပုံစံပဲဖြစ်မယ်ဆိုသေတော့သိနိုင်တယ် And reportedly, this man died that night when he went အဲ့ဒီ home. ညပါပဲဒီမျိုးသားသေသွားတယ် His digestive system could not handle this sudden influx of such undigestible foods. သူ့ရဲ့အစာအိမ်နဲ့ဦးလန်းကြောင်းကနေပြီးရုပ်တရက်ဝင်လာတဲ့အစာများများကြီးမချေဖြတ်နိုင်တဲ့အတွက်ကြောင့်လို့သူကအသက်ဆုံးရှုံးတဲ့အထိဖြစ်သွားတယ် So even if you're tempted to eat more food because you're hungry, remember these stories. အဲ့တော့အဲ့လိုအစာရှောင်မှုရုပ်တရက်ဘိုက်တအားစားတယ်ငါစားလိုက်တော့မယ်လို့ဆိုအဲ့ဒီအဖြစ်ပြက်လို့တတိယပါ Pray to Jesus for strength. ခရစ်တော်ကိုခန္ဓာရှိမှုဆုတောင်း And in the future, as you teach your family members and other people who are sick about how to do fasting and recovery meals, remember to tell them how important recovery meals are. အဲ့တော့ဒီမှာရရှိတဲ့သတင်းစကားတွေဘယ်လိုအစာရှောင်မလဲဘယ်လို recovery meal လုပ်ရမလဲစသဖြင့်ကိုမိသားစုကိုပြန်ပြီးတော့ရှင်းပြတဲ့အခါမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီ recovery meal ကဘယ်လောက်အရေးကြီးလဲဆိုတာကိုမဖြစ်မနေရှင်းပြဖို့လိုအပ်တယ် So I told you about recovery meals from water fasting to recovery meals. အဲ့တော့ရေအစာရှောင်တာနေပြီးတော့ recovery meals ဘယ်လိုသွားလဲရှင်းပြပြီ I told you about fruit fasting to recovery meals. fasting ကနေ recovery meal ဘယ်လိုသွားလဲရှင်းပြပြီ So some of you are going to be doing water fasting and transitioning to fruit fasting and then transitioning to recovery တ meals. ချို့ကတော့ရေကနေအသီးကနေပုံမှန် So when you transition from water fasting to fruit fasting, again, there's a recovery transition meal. အဲ့တော့ရေကနေတစ်တီးပြောင်းတာလည်းပဲ recovery meal ပုံစံရှိတယ် So if you've done about 3 days of water fasting, 3ရက်ရေတောက်ပြီး then the first recovery meal to fruit fasting will be only about 1/4 of the fruit portion of the fruit fast. အဲ့တော့ဘယ်လောက်ပဲစားမလို့ဆိုရင် fruit fasting လုပ်တဲ့လူစားတဲ့ပမာဏရဲ့၄ပုံတစ်ပုံပဲစားစား Then the next meal, you'll eat about half of the fruit fast ဒီ portion. မိမကြတော့တဝက်ပဲစားပဲသူများစားတာတဝက်ပဲစားပဲ The third meal, about 3/4 of the fruit fast portion. တတိယကြတော့၄ပုံ၃ပုံသူများ And စားတာ၄ then ပုံ on the fourth meal, you'll eat the regular fruit fast portion. အဲ့တော့စတုထmeal မှာကြတော့သူများ fruit fasting စားတဲ့လူတွေအသီးစားတဲ့ပမာဏအတိုင်းဖြစ်ပါမယ် If you're transitioning from water fasting to fruit fasting, on the very first meal, you do not want to eat the peel of the fruit. အဲ့တော့ပထမဆုံးရေတောက်ရတဲ့အသီးစားမယ်ဆိုရင်အဲ့အသီးအခွန်လုံးဝမစားပါနဲ့ Because at the very first meal, your stomach is still very sensitive. အဲ့တော့ပထမဆုံးစားမယ့်အစာအဖက်ကဝင်မှာအရင်အစာအိမ်ကခံနိုင်မရှိသေးဘူးနော် But at any other time, it is best to eat the peel of the fruit if it's edible. ဒီအချိန်ရတော့လို့ကျန်တဲ့အချိန်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်အခွန်ပါစားလို့ရတဲ့အခွန်ဆိုလို့ရှိရင်စားဖို့ဖြစ်တယ်စားလို့ရတဲ့အခွန်ပါမာနကာလီလို့ We said that fasting is difficult, အစာရှောင်တာတိတ်ပြီးတော့ခက်ပါတယ် but recovery meals are more difficult. recovery meal စားတဲ့ပိုးတော်ခက်ပါတယ် You know what's more difficult than that? အေးဒါတက်ကိုခက်တာပါလေ Can anybody guess? ပြောနိုင်လားဒါတက်ကိုခက်တာအိမ်ပြန်လာ Huh? eating out To eat on your own. So what is it? What is it that you're going to eat that makes it difficult? If you go back and eat the old foods, is it going to be difficult? Yes. What's even harder is to continue to eat healthfully following the health principles for the rest of your life. အဲ့တော့တတိယဒါတဲ့ပိုရေးကြည့်တာကိုအိမ်ပြန်ရောက်တဲ့ခါမှာတကယ်ဒီမှာလုပ်ခဲ့တဲ့ကျမနဲ့ညွှန်တဲ့အစားအစာကိုဆက်စားဖို့လုပ်တာအဲ့ဒါအခက်ဆုံးပဲ Does that make sense? လက်ခံနော် Because a lot of people come to the seminar, they do fasting and recovery meals and learn how to cook healthfully. အဲ့တော့ဒီတင်တဲ့လာတဲ့လူတွေကတော့ဒီမှာလုပ်သွားတဲ့အကုန်လိုက်ရှောက်တယ်မနော်တခုတခု But because of many temptations and because of their lifestyle, they choose not to follow what they've learned. အဲ့တော့သူ့ရဲ့အိမ်ပြန်သွားတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့လှုပ်ထားတဲ့အတိုင်းပဲပြန်လှုပ်တယ်ပေါ့နော် That's so sad. ဝမ်းနည်းစရာပဲ But that's not the end. အဆုံးတော့မရောက်သေးဘူးနော် God gives us grace. He gives us forgiveness. ဘုရားသခင်ခွင့်လွှတ်တယ် So we can go back.
ပြန်ကြိုးစားလို့ရသေးတယ် Okay? So if you fall, the righteous man falls 7 times, but ချောင်းမတက်သူခုနှစ်ကြိမ်နဲ့တော့လေပြန်ထတယ် so just because you fall one time, don't give up and say, oh, forget it. I'm going to eat all the foods I want to eat တ now. ခါလေးမရတော့ငါတော့မရတော့ငါသွားပြီးငကိုတိုင်းပဲချတော့မယ်အဲ့လိုမလုပ်နဲ့ So Jesus, I'm so sorry. My flesh is weak and I need a stronger relationship အဲ့လို with ဖြစ် you. လို့ရှိရင်ခရစ်တော်ကျွန်တော်ခွင့်လို့ပါကျွန်တော်အရင်အားနဲ့ပြန်ပေးပါပြန်ပြီးတော့ခွန်အားပေးပါပြန်လုပ်နိုင်ဖို့ And then once again, you set your will. Okay, Jesus, here's my will. ကိုယ့်ရဲ့ဆန္ဒတွေသဘောထားအားလုံးခရစ်တော်ထဲကိုပေးမယ်ခရစ်တော်စီကိုပေးမယ် Please help me. မစားပါဘူး And Jesus is faithful to help you. ခရစ်တော်ကကျွန်တော်တို့ကိုကူညီဖို့အတွက်အမြဲတမ်းသစ္စာရှိတယ် So actually, giving your will to Jesus, really, that is the big hurdle, the big step. အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ဆန္ဒသဘောထားတွေအားလုံးခရစ်တော်ပေးတယ်ဆိုတာတကယ်ကိုကြီးမားတဲ့အရာကိုဆုံးဖြတ်ချက်ချရတယ် But after that, you need to take steps so that you can surround your life with ways to successfully continue eating healthfully. အဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ကြောင်းလုံးဖြစ်စင်ပါဆိုလို့ရှိရင်ကိုယ်ကတစ်ဆင့်ပြီးတစ်ဆင့်ကိုပြောင်းလဲမှုတွေကိုဝိညာဉ်ချင်းအဖြစ်ကိုယ်ကိုထိကာကွယ်ထားတာပေါ့နော် If your family members are all eating meat and junk food, then you're going to want to follow. အဲ့တော့ကိုကအိမ်ပြန်သွားပြီးကိုကတယောက်တည်းပြောင်းလဲခြင်းနဲ့အိမ်ပြန်သွားတဲ့အခါမှာကျန်တဲ့လူတွေကတော့ငကိုတိုင်းပဲစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းသူတို့နဲ့မလိုက်သွားနဲ့သူတို့နောက်မမျောသွားနဲ့ If you go to the different parties where they're eating all this food and you're not prepared, then it's going to be very easy to fall. အဲ့တော့ကိုကပါတီပွဲတွေတော့အစားတော့ရှိတဲ့ပွဲတွေသွားမယ်ကိုကအဲ့အတွက်ကိုစားဖို့မပြင်ဆင်ထားဘူးဆိုလို့ရှိရင်လွယ်လေးပဲပြန်စားမိလိမ့်မယ် The treasurer of the Northern India Union, he had a radical transformation in his life. အဲ့တော့ Northern India Union. Union မှာရှိတဲ့ဗန္နာရေးမှုကသူ့ရဲ့ဘဝအသက်တာမှာတကယ်ကိုပြောင်းလဲသွားတဲ့ဖြစ်စဉ်လေးရှိတယ် He went to the Maker Heal seminar and he really grabbed onto the message. အဲ့တော့သူဒီတင်တော့တက်ခဲ့တယ်တကယ်ကိုခံယူချက်နဲ့တက်ခဲ့တယ်တကယ်လဲလှုပ်ဆောင်ခဲ့တယ် I think he lost maybe almost 20 pounds in 10 days. အဲ့တော့10ရက်အတွင်းမှာသူပေါင်20လောက်ကျတယ်သူထင်တာပေါ့နော် And he had a strong determination. I am going to follow God's way. သူကတကယ်ပဲဆုံးဖြတ်ချက်ချတယ်ဘုရားလိုရှိတဲ့အတိုင်းပဲနေထိုင်စားတော့မယ် And every lunchtime, he would go together with his colleagues out to eat. အဲ့တော့ဒီနေ့လေစားတိုင်းမှာဆိုလို့ရှိရင်သူ့ရဲ့လုပ်ဖို့ဆောင်ဘက်တွေကိုအပြင်ထွက်ပြီးတော့စားတယ် But he was so committed, he packed a healthy lunch every day. အဲ့တော့သူကဆုံးဖြတ်ထားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့အပြင်သွားစားတဲ့ခါမှာသူ့ရဲ့ကိုယ်ပိုင်အစာလေးသူ့ဟာသူထုတ်ပိုးသွားတယ် He would go together with his friends to the restaurant for lunch. သွားပါတယ်အပြင်ကိုသူ restaurant အတူသွားတယ် But he would take out his packed lunch and eat the healthy food. ဒါပေမဲ့သူ့ရဲ့ကျန်းမာရေးနဲ့ညှိတဲ့စားသူ့ဘာသူပြင်ဆင်ပြီးတော့ထုတ်ပိုးသွားတယ် And he would share his testimony with his friends. ပြီးလို့ရှိရင်သူခံစားရတဲ့အရာသူလုပ်တဲ့အရာတွေဆိုရှင်သူ့ရဲ့လုပ်ဖို့ဆောင်ဘက်တွေကိုပြန်ပြီးတော့ဝင်ကြတယ် And as he would go to the different churches, he would preach. He said now he can preach the gospel together with the health message. အဲ့တော့သူ့အနေနဲ့ဗာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင် church တွေတင်းတော်တွေမှာသူကဆိုရှင်တရားဟောတဲ့ခါမှာဆိုလို့ရှိရင်အင်္ဂလိပ်တရားနဲ့ကျမ်းမာရေးသတင်းစကားအတူတူဟောနိုင်ပြီဖြစ်တယ် One of his friends saw the change in his life and how much he lost weight. အဲ့တော့သူ့တကယ်ချင်းသူ့ကိုကြည့်ပြီးတော့သူ့ကြောင်းလို့သူ့ရဲ့အိုလေးတွေရောကြတယ်ဖြစ်တဲ့ခါမှာ And he said, oh, I want to experience that too. ငါလည်းပဲမင်းလိုဖြစ်ချင်လိုက်တာ So at one of the next seminars in India, this young man came. အဲ့တော့နောက်တစ်ခုဒီ seminar အိန္ဒိယမှာထပ်လို့တော့ခုနပြောတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကလာတဲ့ He didn't come by himself, he brought 5 relatives. သူဆွေမျိုး9ယောက်တော့ခေါ်လာ And during that time, he also lost maybe more than 20 pounds. အဲ့မှာလည်းသူပေါင်10လောက်ကျတယ် His relatives, they are very interested in medical missionary work, but didn't know how to do it. အဲ့တော့ဒီသူ့ရဲ့ဆွေမျိုး9ယောက်ကလည်းပဲဒီသာသနာလုပ်ငန်းကျမ်းမိုက်သာသနာလုပ်ငန်းတကယ်ဆုံးနေတာဒါပေမဲ့ဘယ်လိုလုပ်ရမလဲဆိုတာအကောင်းကောင်းမသိဘူး This young man's mother came to that seminar and she experienced amazing healing. သူ့အမေကလည်းပဲဒီ seminar ကိုတက်ခဲ့တဲ့ခါမှာရောဂါပျောက်ကင်းတဲ့ဖြစ်ဖြစ်ပါရှိခဲ့တယ် She had an autoimmune disease that caused white spots in all her သူက skin. ဆိုလို့ရှိရင်သူ့မှာ autoimmune ခေါ်တဲ့ကိုယ့်ရဲ့ခုခံအားစနစ်ကိုပြန်တိုက်တာအထူးသဖြင့်အရေပြားမှာဆိုရှင်အကွက်ကလေးတွေထားတဲ့ရောဂါ And during the seminar, she noticed, oh, some of the spots are going away. အဲ့တော့အဲ့ seminar တော့ဒီမှာဆိုရင်ဘုရားထားတဲ့သူ့ရဲ့အကွက်ကလေးတွေချို့ကပ်သွားတာ
And Mrs. Choi said, yes, that's a sign of you becoming healthier. Mrs. Choi ကဘာပြောလဲဆိုရှင်ဟုတ်တယ်ဒါဆိုယောဂပျောက်နေပြီဆိုတဲ့လက္ခဏာဖြစ်တယ် And then several months later, we conducted another seminar in India. နှစ်တော့ရက်နောက်တော့ကြာတဲ့ကောင်ကနောက်တစ်ခေါက်ထပ်လုပ်တဲ့ seminar အိန္ဒိယမှာ And we met a family who came and they said that they came because of this lady. အဲ့တော့နောက်အစ်မိသားစုအစ်တစ်လာတဲ့သူတို့ဘာပြောလဲဆိုရှင်ခုန autoimmune ဖြစ်တဲ့အမျိုးသမီးကနေပြန်ပြီးတော့နှုတ်အောင်ဖြစ်နော်သတင်းဖြတ်တဲ့ကြောင့်လာခဲ့တယ်လို့ပြောတယ် So her autoimmune disease was getting better, but we didn't even know that she had kidney problems. Her kidneys only had 30% function. အဲ့တော့သူ့ရဲ့အရေပြားလေးဘက်နာပေါ့အရေပြား autoimmune ယောဂတော်တော်ပျောက်လာတာတွေ့ရတယ်ဒါပေမဲ့အဲ့တော့သူတို့မသိခဲ့တာသူ့မှာကြောက်ကပ်But after a few months, she went to get a checkup from the doctor, and her kidney function had changed from 30% to 70%. Medical professionals say that this is an impossibility. But our God, our Maker, is in the business of doing miracles. Because of her testimony, this family came to the seminar. So, with each seminar, with each healing, God is bringing more and more and more people to be able to experience physical and spiritual healing. In the last year, we have conducted more than 10 seminars in India now. Not only are being people healed, but they're experiencing spiritual revival. In a country that's predominantly Hindu, they are hearing the gospel, the everlasting gospel. Because we can see so many changes in many people's lives, we can sense that God is working very urgently in these last days. We don't know how long we can go into these countries. We don't know how long we can keep going back to these countries. So it's very important that the local people learn, understand, and are transformed. Then in your own language, you can go and share the 3 angels' messages together with the health message. Can you say amen? Amen. So I hope that in this first seminar in Myanmar, there will be many of you who will take up the torch and share this message to every corner of your country. I want to address a few more things before we close. Some people have asked, how often can we fast? So 3 days or longer of water fasting or fruit fasting is considered a major fast. A major fast is very taxing on the body. Now for some people it's not such a big deal, but for other people it's very hard for them to regain their strength.
So something like a major fast can be done maybe once a year. အဲ့တော့အဲ့လိုမျိုးအစာရှောင်ခြင်းပေါ့3ရက်ရေပြည့်တောက်တာ3ရက်အသီးပဲစားတာတစ်နှစ်မှတစ်ခါ So I like to tell people, do the major fast properly and then follow the healthy eating properly so then you don't have to do fasting. အဲ့တော့တကယ်ပဲเนาะကိုက major fasting ဖြစ်တဲ့ရေပြည့်တောက်တာတတိပဲစားတာကိုလုပ်ပြီးတော့မှကျမနဲ့ညီညွတ်တဲ့အစာတွေကိုဆက်ပြီးတော့စားမယ်ဆိုနောက်ထပ် major fasting လုပ်เสียမလို့တော့ Now Ellen White says that fasting 1 day a week is beneficial. အဲ့တော့ energy ကဘာပြောလဲဆိုရင်တစ်ပတ်ကိုတရက်အစာရှောင်ခြင်းကအကျိုးကျေးဇူးရှိပါတယ်လို့ပြောတယ် Whether it's water fasting or fruit fasting for 1 day, it's ရေပြည့် okay. တောက်တာပဲဖြစ်ဖြစ်အသီးပဲစားတာပဲဖြစ်ဖြစ်တရက်ပေါ့နော်တစ် But ပတ်တစ်ခါ what's important after that? အဲ့ဒါပြီးတော့အရင်ကြည့်တာကလည်း recovery meal Recovery meals. recovery meal နော် So after you finish your 1 day of fasting, don't eat a whole plate of food because you're so hungry. အဲ့တော့တရက်အစာရှောင်ပြီးတာနဲ့အားရပါရစားဖို့မဟုတ်ဘူးနော် There's some people who are laughing, they know what I'm talking about. အခုရည်နေတဲ့လူတွေသိရနော် Do the recovery meals properly. အဲ့တော့ဒါကြောင့်မလို့အဲ့လိုအကူအပြောင်းအစာလေးကိုစနစ်တကျစားတတ်ဖို့ရည်ကြီးတယ် Now, there's some people who do the fasting, but they don't lose the amount of weight that people typically lose. အဲ့တော့လူတိုင်းပုံမှန်အစာရှောင်တဲ့ချိန်မှာကိုလေးချိန်ကြာတဲ့လူတွေရှိတယ်လို့တချို့ကြတော့သူများတွေကြာတယ်လို့မကြာတဲ့လူတွေရှိတယ် These people, if they've tried many different kind of dieting plans, sometimes their body knows, okay, this person is really not serious, so I'm just going to hold on to my fat and not let them, get rid of the fat. အဲ့တော့တချို့တွေကဝိတ်ကြဖို့မျိုးစူးစမ်းတယ်ပေါ့နော်စူးစမ်းတဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကလည်းသိတယ်ဒီပုတ်ကတော့တိတ်ပြီးတော့ဆန္ဒမရှိပါဘူးဆိုခန္ဓာကိုယ်နဲ့သူ့အစီကိုဒီတိုင်းပဲထိန်းထားပြီးတော့မကြချင်ဘူးပေါ့နော်မကြတဲ့လူတွေရှိတယ် Somebody understands? Is that your experience? But actually, this is a different kind of program because this is not a weight loss program. This is a complete life restoration experience. Because it is by faith, every aspect of our life is transformed. And when by faith every aspect of our life is transformed, you'll see a difference. Even the amount of weight we lose, we can entrust it into God's hands. We can say, God, even though I don't lose 10 pounds like I hope to lose, I will still follow you. If you lose a lot of weight, but you don't receive Jesus, then it's not worth anything. But if you lose only a few pounds, but you find Jesus, you've gained everything. Can you say amen? Amen. So entrust your weight, entrust the healing of your body, the physical healing of your body into God's hands. Whether I live or die, whether I lose weight or not, Lord, I will trust in you. I spoke on Sabbath afternoon about the recuperative response. recuperative response လို့ခေါ်တဲ့ခန္ဓာကိုယ်တုံ့ပြန်မှုဖြစ်စဉ်ကိုဆိုလို့ရှိရင်ဒီဥပုံနေ့မှာဆိုလို့ရှိရင်အလုံးမှာပြောခဲ့တယ် And the second or third day of fasting, you may feel more pain in the areas of your body where you used to have pain. အဲ့တော့ဒုတိယနေ့တတိယနေ့အစာရှောင်တဲ့အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ငကိုကနာကျင်ကြိုက်ခဲတာတပို့ပြီးတော့နာကျင်တဲ့ခံစားမှုတွေလည်းရှိကောင်းရှိနိုင်တယ် If you used to have headaches, you may have unbearable headaches on the second or third day of fasting. ဒုတိယနေ့တတိယ
ရနေ့မှာဆိုအရင်တော့ခေါင်းကိုက်တာတဲ့ပို့ပြီးတော့ကိုက်လာတာလည်းဖြစ်လာတယ် If you've had stomach ulcers, maybe second, third day, you have a lot of pain. အဲ့တော့အဆိုင်ပြဿနာရှိရလူတွေလည်းဒုတိယတတိယနေ့မှာဆိုပို့ပြီးတော့နာလာနိုင်တယ် Maybe if you've had neck pain, back pain, during that time, you will have more severe pain. ထိုနည်းတူပဲဂုတ်နာတယ်ကြောနာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဒုတိယနေ့တတိယနေ့မှာပို့လာနာလာနိုင်တယ် You may feel weakness, you may feel dizzy, you may feel tired. ပင်မနွမ်းနေမယ်ခြေပြားလက်အေးလက်ပြားအေးမပေါင်းတော့ပါတယ် Has anyone felt any of these symptoms? ဘာလဲ Has anyone felt any of these symptoms? တော့အဲ့လိုမျိုးခံစားရလို့ရှိလားခေါင်းကိုက်တာကိုယ်မရှိဘူးလို့ခံစားရတာကိုက်ခင်းတာကျင်တာစသဖြင့် Yeah, this is normal. အဲ့ဒါပုံမှန်ပါပဲ So after 3-4 days, all those pains should decrease. အဲ့တော့4ရက်မြောက်5ရက်3ရက်မြောက်မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ညော့သွားလိမ့်မယ် And these recuperative response pains are a very good sign that your body is experiencing healing. အဲ့တော့ခန္ဓာကိုယ်နဲ့တုံ့ပြန်မှုကိုကိုကအဲ့ဒီနာကျင်မှုတွေနဲ့ခံစားရတာဆိုရှင်ကောင်းတဲ့လက္ခဏာပဲဖြစ်တယ်လူခန္ဓာကိုယ်က healing process စနေပြီဆိုတာကိုဖော်ပြတယ် Remember to chew slowly, အဲ့တော့ဝါပါဖြည်းဖြည်းဝါပါ chew thoroughly. တိတိကျကျဝါပါ And the saliva that mixes together with your food will help in digesting. အစာနဲ့ထွက်လာတဲ့ဇတွေးနဲ့တိတိကျကျရောသွားခြင်းအပြင်အစာကိုခြေပေးတဲ့အခါမှာအင်မတန်လွယ်ကူလိမ့်မယ် And also researchers that say that in the saliva there's some kind of agent that as you chew the food, then all the pesticides and other bad things that are in the food will somehow be, the effects will be neutralized. အဲ့တော့သူတေသနာရဘာပြောလဲဆိုလို့ရှိရင်အစာကိုဝိုင်းနဲ့ထွက်လာတဲ့ဇတွေးတွေကဆိုလို့ရှိရင်အဲ့အစာထဲမှာပါတဲ့ပိုတက်ဆေးပဲဖြစ်ဖြစ်ဆေးဖြန်းထားတာပဲမကောင်းတဲ့အရာတွေကိုဆိုလို့ရှိရင်တမမြတ်တောင်လုပ်ပြီးအန်ဒီရမရှိအောင်ပြုပြင်ပေးတယ်။အဲ့တော့ဇတွေးကိုအသုံးပြုဖို့နော်ဇတွေးတွေထွက်ဖို့ Finally, remember that our physical fasting is parallel also with spiritual fasting. အဲ့တော့ကိုယ်ကာယအရာအစာရှောင်ကြီးတစ်ဖက်မှာလည်းဝိညာဉ်ရေးအရာအစာရှောင်ဆက်ကပ်ခြင်းနဲ့ဒိုင်လူသွားတယ်ရှင်းပြီးသွားတယ် The true spiritual fasting is the experience of repentance. တကယ်စစ်မှန်တဲ့ဝိညာဉ်ရေးမှာအစာရှောင်ခြင်းရဆိုလို့ရှိရင်နောင်တရချင်းပဲဖြစ်ပါတယ် So spend extra time with Jesus instead of with other people or other ဒီ things. အချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ခရစ်တော်နဲ့အချိန်ယူဖို့အချိန်များများယူဖို့တခြားလူတွေနဲ့တခြားကိစ္စတွေနဲ့အာယုံနောက်မဲ့အစားပေါ့နော်ဒီအချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဖခင်ကိုအာယုံပြုဖို့အချိန်များများယူပါ Don't lose this opportunity to find Jesus during the seminar. ဒီ seminar တော်တွဲမှာဆိုလို့ရှိရင်ခရစ်တော်ကိုတွေ့ဖို့ရဖို့လက်လွတ်အဆုံးရှုံးမခံပါနဲ့ Does anybody have any questions? မေဖို့ရှိလားတရားမေဖို့ရှိမရှင်းတာရှင်းပါစာရှောင်လာတဲ့ပတ်သက် We've tried to explain well in these last few days. အဲ့တော့ဒီတော်တွဲမှာသူတို့ခြားခြားတော့ရှင်းပြခဲ့ပါတယ် Do you have any questions? မေးစရာရှိသေးလားမရှင်းလားထပ်ခါတလဲလဲတော့ရှင်းပြရနော် You're all experts now. She wants a recovery meal because water fasting 4 days, 3 days fruit fasting. So how 7 days recovery meal. Yes. So ခုနပြောသွားတဲ့ rule အတိုင်းပေါ့နော် recovery meal ကတဖြည်းဖြည်းတက်သွားတယ်အမေလည်းတက်လာတယ်ပမာဏလည်းတက်လာတယ်စစချင်းကတော့ rice ပဲနော် So you'll start the recovery meals here and then you'll finish at home. So you need to learn properly. ဒါကြောင့်မို့တချို့ recovery meal ကအိမ်မှာဖြစ်မဲ့လူတွေကြတော့တင်သွားဖို့တခါတယ်နော် Okay? အဲ့ဒီမရောက်တော့လေဒီမှာ All right. So we're going to pray right now, and in the next few days you'll have more questions. So we'll give you more time for question and answers. ဘာလို့ဆုတောင်းဖို့အချိန်ယူမယ်နောက်ကျရင်မိဖို့နဲ့ထွက်လာပါလိမ့်မယ် We're going to pray now, and then at 3:30 you're going to come back for our small group discussions. အဲ့တော့အခုကျွန်တော်တို့ဆုတောင်းမယ်ဆုတောင်းပြီးလို့ရှိရင် break ယူမယ်3နာရီခွဲမှပြန်ဆုံမယ်အဖွဲ့လိုက် discussion လုပ်မယ် Please make sure you bring your textbooks. ကိုယ့်ရဲ့စာအုပ်ကိုဖတ်မယ်ယူလာမယ်